Loron di'ak maluk haree-na'in sira hotu iha territóriu Timor-Leste, nune'e mós diáspora ne'ebé akompaña hela programa streaming Tatoli IP ninian. Ba edisaun ohin ita sei ko'alia ho temátiku kona-ba kompromisu estrutura foun Konsellu Imprensa nian ba regula média durante mandatu iha terseiru mandatu ida-ne'e. Relasiona ho temátiku ida-ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli ninian, Prezidente Konsellu Imprensa, Señór António Maria da Conceição Moniz Mali. Benvindu no loron di'ak, Prezidente. Benvindu, dada di'ak ba ita-boot. Dada di'ak tan, parabéns ba Prezidente tanba bele lidera ona Konsellu Imprensa iha terseiru mandatu ba tinan haat mai. Prezidente, antes ita ko'alia uitoan kona-ba planu, programa, tantu kona-ba oinsá funsionamentu Konsellu Imprensa regula, kontrola, no mós promove liberdade de imprensa iha Timor-Leste. Bele esplika uitoan kompeténsia prinsipál ne'ebé atribui ba Konsellu Imprensa hodi hala'o servisu no atividade sira. Oke, ha'u hanoin hanesan ita hotu hatene katak knaar prinsipál husi Konsellu Imprensa nian maka atu promove liberdade de imprensa, no mós garante liberdade de imprensa, no mós garante públiku nia direitu atu asesu informasaun ne'ebé loos no kredivel, tuir padraun jornalizmu ne'ebé aas. I depois Konsellu Imprensa mós promove liberdade de imprensa, no liberdade de espresaun, no independénsia husi meius komunikasaun sosiál sira, atu labele iha interferénsia, atu labele iha influénsia indivíduu sé de'it, ou husi grupu ka, ou husi interese polítiku ka interese ekonómiku balu. Konsellu Imprensa mós nia kompeténsia atu aprova no halo monitorizasaun ba lala'ok jornalizmu nian iha Timor-Leste ne'e, atu garante katak atividade jornalizmu iha Timor-Leste ne'e la'o tuir duni kódigu étika ne'ebé maka ita iha ona. Dala ruma fó ezerse uitoan podér disiplinár ba média sira ne'ebé mak dala ruma viola kódigu étika ruma, iha la'o sansaun, mas iha tenke aplika duni ka medidas disiplinár ruma para oinsá para ita hotu bele la'o tuir dalan ne'ebé loos, tuir kódigu étiku jornalista nian. I depois, hanesan ita hatene katak Konsellu Imprensa mós nia kompeténsia atu atribui, suspende, no renova no suspende karteira profisionál. Hanesan ita hatene katak jornalista hotu-hotu ne'ebé mak sai jornalista tenke iha karteira profisionál. Entaun, kompeténsia ida husi Konsellu Imprensa mak ne'e, karik iha hanesan baibain, ka atribui, suspende no foti hikas kartaun profisionál, karik iha buat ruma la loos, ya, nasaku memang. I depois Konsellu Imprensa mós halo rejistu ba meius komunikasaun sira Timor-Leste nian, órgaun komunikasaun sosiál sira, no mós halo rejistu ba jornalista sira iha Timor-Leste, iha baze de dadus sira ne'ebé mak Konsellu Imprensa estabelese ona. Hanesan baibain, dala ruma iha publikasaun sira mosu konflitu ruma ka mosu dezentendimentu ruma, iha ne'e mós Konsellu Imprensa nia papél, nia kompeténsia para atu halo mediasaun, ka atu halo mediasaun hodi rezolve problema sira ne'ebé, konflitu sira ne'ebé mosu husi publikasaun média nian. Ida fali mós sei iha kompeténsia mós Konsellu Imprensa atu fó paresér ba tribunál. Karik tribunál husu relasiona ho kazu ruma ne'ebé maka relasiona publikasaun nian ba to'o tribunál, karik tribunál husu, nesesáriu atu Konsellu Imprensa fó paresér ruma, Konsellu Imprensa mós iha kompeténsia para atu halo paresér. I depois, hanesan baibain, fó formasaun, tulun atu kapasita jornalista sira atu sai profisionál. Ha'u hanoin sei iha tan kompeténsia barak, maibé ita, ha'u buat ne'ebé mak ha'u bele dehan ke ne'e. Obrigadu barak. Di'ak, relasiona ho prezidente esplikasaun, katak kompeténsia lubuk ida ne'ebé atribui, por ezemplu, promove liberdade imprensa no espresaun, promove meius komunikasaun sosiál sira oinsá bele hala'o funsaun ho di'ak. Ita hatene katak prezidente foin eleitu seidauk to'o tinan ida, foin fulan rua mós kania seidauk to'o. Fulan ida balu. Fulan ida ho balu. Prezidente, ita dala ruma iha ona planu, programa ita-nian rasik. Karik durante ita-nia mandatu, planu, programa, prioridade saida maka ita inisia ba mandatu ita-nian? Sin, sin. Ya, terseiru mandatu. Oke. Ami tama iha momentu ne'ebé planu ida 2020, 2022, 2026 ne'e sei la'o hela. So, sei hela tinan ida. So, ami buka atu hatene took saida mak ami bele enkaixa iha planu ida ne'ebé, atividade ne'ebé sei la'o hela husi ne'e to'o 2026 mai. Maibé ha'u hanoin mós, iha hanoin balu, hanesan buat ne'ebé ha'u ko'alia ona iha ha'u-nia kampaña, momentu ita-boot sira hili ha'u. Oke lah, importante maka ida-ne'e, kontinua halo formasaun, atu hasa'e liután kapasidade jornalizmu nian. Ha'u hanoin ami hotu aseita katak jornalista sira tenke hetan formasaun ida ho nivel aas liután. Durante ne'e, parese formasaun báziku de'it, intermediáriu de'it. Agora ami hanoin atu enkaixa tan programa balu, atividade balu para atu halo formasaun ida aas liután, liuliu kona-ba investigative report. Ami koko atu intensiva ida-ne'e ho parseria ho ita-nia parseiru sira, karik sira sei fornese formasaun ida ne'ebé aas liután, liuliu kona-ba jornalizmu investigativu. I depois, hanesan ha'u dehan iha ha'u-nia kampaña momentu ne'ebá, ohin ita-boot karik temi ona, atu dijitaliza ita-nia karteira profisionál. Ida-ne'e mós ha'u, tanba bazeia ba esperiénsia no akontesimentu balu maka ha'u mosu ideia ida para oinsá para atu dezenvolve liután ita-nia karteira profisionál ne'e, atu integra sistema dijitál ki'ikoan ida iha ne'ebá para atu ajuda jornalista sira. I depois, ha'u-nia prioridade ida mós mak atu hametin fact check ne'e. Ita haree katak era ida agora ne'e, ita haree katak informasaun falsu, misinformasaun, fake news, sira espalla lalais tebes. Entaun ita presiza iha maneira ida, iha meius ida para oinsá ita bele kombate misinformasaun ne'e. Tanba públiku iha direitu atu hetan informasaun ida ne'ebé kredivel no loos. Tanba informasaun sira-ne'e dala ruma bele sai hanesan baze ba sira atu foti desizaun ruma ba sira-nia moris. Entaun informasaun ne'e tenke loloos no kredivel ba, labele iha informasaun falsu. Entaun ha'u hanoin prioridade mak ne'e atu reforsa be fact check ne'e, para ita bele kombate informasaun falsu ho dezinformasaun sira. Ida tan maka, ita hanesan ha'u dehan ona katak média, ida-ne'e aspirasaun husi kolega sira, média na'in sira, katak sira hasoru uitoan dezafiu kona-ba sustentabilidade. Oke, ami hanoin hela oinsá para atu kolabora ho parseiru sira, para atu fó formasaun ida, atu bele hetan modelu bis ida di'ak para atu bele sustenta média ne'e, bele moris no bura. Dala ruma ita hein de'it iklan husi governu, se iha, iha di'ak, se la iha. Entaun, buat haat ne'ebé maka ba ha'u hanesan prioridade ne'ebé ha'u hakarak enkaixa iha planu ne'ebé agora la'o, atividade ne'ebé agora la'o hela. Obrigadu. Di'ak, Prezidente, liga ho asuntu tolu ne'ebé ohin temi, formasaun, oinsá atu dijitaliza, tantu mós oinsá atu kombate fake news sira ne'ebé akontese iha sosiedade nia leet. Prezidente, ita hatene katak Konsellu Imprensa mak sai órgaun reguladór, kontrola ba jornalista sira-nia atividade diária. Husi ita-nia mandatu ida-ne'e, saida mak ita halo atu nune'e jornalista sira nafatin kumpre ba kódigu deontolójiku jornalista nian, nune'e labele mosu disputa sira ne'ebé akontese jornalista ho sosiedade. Saida maka Konsellu Imprensa bele halo para nune'e minimiza asaun sira ne'ebé la pró ba atividade jornalista nian? Oke. Ha'u hanoin importante, pergunta ne'e importante, mas atu prontu ita iha ona ita-nia Konstituisaun, ita iha ona ita-nia Lei Komunikasaun Sosiál, ita iha ona Kódigu Étiku, ita iha ona esforsu sira atu halo formasaun, atu hasa'e kapasidade jornalista nian. Prontu, saida maka ami hanoin atu halo maka ne'e, kontinua asegura implementasaun Lei Komunikasaun Sosiál. Tanba iha ne'ebá iha buat barak ke ita bele uza hodi halo monitoriza no mós fó protesaun no asegura atividade jornalístika nian. I depois seluk tan mak kódigu étiku. Ami kontinua sujere ba jornalista sira, ba mídia sira atu kontinua kumpre kódigu étiku ne'ebé iha ona, kódigu étiku ne'ebé ita hotu komunga ona. I depois kontinua hanesan ha'u dehan, kontinua fó nafatin formasaun ba jornalista sira, para atu sira bele sai profisionál liután. Sai profisionál, se sira kapasidade tékniku, kapasidade intelektuál di'ak liután, ou no mós iha responsabilidade boot liután. Ha'u bele dehan katak seluk tan mak ne'e ita presiza halo sensibilizasaun ba matadalan sira ne'ebé maka iha ona. Se la sala, jornalista ne'ebé tuir ona be hetan ona karteira profisionál, antes sira tuir formasaun, sira tuir kolókiu, pasti iha ne'ebá sira mós hetan ona kona-ba matadalan sira. Entaun, ha'u hanoin sensibilizasaun ba matadalan sira importante para atu bele asegura nafatin liberdade de imprensa ida-ne'e. Di'ak, Prezidente, ohin ita temi kona-ba formasaun. Signifika katak formasaun, hanesan ita temi durante ne'e formasaun báziku mak barak liu. Presiza formasaun ida kle'an, oinsá bele mellora koñesimentu jornalista sira-nian hodi hala'o atividade jornalizmu. Portantu, husi parte ita-nian, formasaun espesífiku ka ida ne'ebé maka Konsellu Imprensa hanoin ona, nune'e bele eleva koñesimentu jornalista, liuliu iha parte jornalista investigativu sira. Tanba ita haree Timor, ita jornalista investigativu, ita seidauk, pelumenus, ita seidauk haree katak, oh, jornalista A, B, C, seidauk barak, bele iha mós ida rua de'it. Oinsá Konsellu Imprensa nia hanoin programa sira hodi mellora koñesimentu jornalista sira iha parte jornalista investigativu nian? Sin, primeiru hanesan ha'u dehan ona, ita sei halo esforsu tomak atu halo koordenasaun ho kolaborasaun ho ita-nia parseiru sira. Agora, ida-ne'e depende ba asosiasaun jornalista sira. Hanesan baibain, ami hanesan Konsellu Imprensa, ami sei halo komunikasaun kontínua ho asosiasaun jornalista sira, para ami bele hetan husi kraik. Prontu, hanesan ohin dehan ona, ami iha intensaun atu hasa'e kapasidade jornalizmu nian, liuliu iha investigasaun report. Entaun, konsulta importante. Ami sei halo konsulta ho asosiasaun sira, saida maka sira hakarak husi Konsellu Imprensa ou ho hamutuk ho parseiru sira, bele fó atu promove liután, atu hasa'e liután koñesimentu ba ita-nia maluk jornalista sira iha parte investigativu. Ami hanoin hela hanesan ne'e, durante ne'e formasaun báziku barak mós. Ita tenke hasa'e duni. Entaun, atu hetan formasaun ida ke elevada liután, ha'u hanoin ita presiza tuur hamutuk haree ba kurríkulu, haree ba módulu. Módulu saida maka di'ak liu. Ita seidauk, ami seidauk deside forma modelu formasaun saida maka ita atu halo, maibé ha'u hanoin presiza ita tuur hamutuk define uluk kurríkulu ka modelu ida ne'ebé maka di'ak ba ita hotu. Desizaun ne'e mai ita hotu. Ita haree katak iha ne'e iha sentru formasaun barak, SECOM rasik iha halo formasaun, KI rasik iha formasaun. Ha'u hanoin katak ita presiza uniforme ita-nia kurríkulu ka módulu ne'ebé para hotu-hotu hanesan de'it. Hotu-hotu hanesan de'it. Ida-ne'e maka ami hanoin atu alkansa mai. Prezidente, atu garante kualidade jornalista ida-ne'e, primeiru buat tolu tenke preenxe. Primeiru, tenke iha kapasidade intelektuál, kapasidade profisionál, tantu kapasidade téknika. Saida maka Konsellu Imprensa hanoin ona? Oinsá atu bele garante kualidade jornalista ida hodi hala'o atividade diária, preenxe buat tolu ne'ebé ohin ita temi. Oke lah. Ida-ne'e hanesan ohin ha'u dehan ona, fila fali ba jornalista rasik. Sin. Oke, ita iha ona kódigu étiku, ita iha ona lei komunikasaun sosiál, i depois ita mós iha ona organizasaun média sira ne'ebé mak ita hola parte ba. Entaun, importante liu maka ne'e ita kontinua aprende. Aprende, aprende, aprende husi kolega sira, aprende husi prátika ne'ebé di'ak ne'ebé mak iha ona, além de ita iha ona formasaun sira, ita inisiativa rasik atu buka aprende liután. Maibé ba ha'u, ha'u haree katak kapasidade de'it la to'o, matenek de'it la to'o. Hanesan ha'u, bainhira ha'u bá atribui karteira profisionál iha, ba ita-nia área jornalista sira, ha'u dehan matenek de'it la to'o, ita presiza responsabilidade. Agora oinsá atu iha responsabilidade maka ne'e, ita tenke adere ba ita-nia kódigu étiku sira. Matéria importante, ita rekursu sira hanesan livru sira, rekursu sira hanesan módulu sira importante. Entaun, KI iha nafatin esforsu hanoin para atu fornese buat ne'ebé di'ak ba média sira para oinsá bele promove liután, bele asegura liután sira-nia atividade iha terrenu. Entaun, prezidente dehan, atu eleva koñesimentu ka kualidade jornalista nian, presiza liuhusi aspetu i oin, hanesan liuhusi formasaun, tantu liuhusi livru sira, liuhusi aprendizajen ne'ebé iha várius. Prezidente, ita hatene katak daudaun ne'e, Konsellu Imprensa mós halo formasaun ba jornalista sira, maibé hanesan ohin prezidente temi, báziku. Saida mak Konsellu Imprensa hanoin atu nune'e bele identifika área espesífiku, por ezemplu, formasaun iha área polítika, formasaun iha área ekonomia, formasaun iha área sira ne'ebé tékniku, enjeñaria. Nune'e wainhira jornalista ida bá halo kobertura, pelumenus nia bele, wainhira nia kobertura, por ezemplu, iha área polítika, nia bele iha koñesimentu ona katak área polítika nia zona mak hanesan ne'e, hanesan ne'e. Karik ida-ne'e Konsellu Imprensa identifika para atu halo ba jornalista sira? Oke lah, ha'u, antes ha'u tama iha Konsellu Imprensa, ha'u hanoin katak ita hotu hatene ona katak Konsellu Imprensa iha atividade ida anuál. Iha fórum editoriál, iha saida tan karik mak ne'e ka. Iha fórum editoriál ne'e, iha oportunidade ne'ebé konvida jornalista hotu-hotu. Husi jornalista baibain, husi editór, husi ema hotu mai para hamutuk ho atu rona expert sira. Sin. Ya, hamutuk ho rona expert sira kona-ba hanesan ohin buat sira ohin ita-boot temi ne'e, fahe esperiénsia. So, Konsellu Imprensa sei kontinua halo ida-ne'e. Halo ida-ne'e, halo kontinua fórum editoriál ida-ne'e, konvida média sira, editór sira, atu partisipa fórum ne'e, atu rona expert sira hodi ko'alia kona-ba lei média nian, kódigu étika, no asuntu espesífiku balu ne'ebé jornalista presiza hatene. Além de ne'e, fórum diálogu kada tinan, KI mós iha programa sosializasaun lei komunikasaun. Lei komunikasaun ba ema hotu, liuliu ba autoridade sira, ba públiku. Ami mós sei koopera nafatin ho SECOMS, atu aumenta tan frekuénsia sosializasaun ida-ne'e. No mós ami husu ba média sira, imi mós tenke ajuda ami hotu para atu sosializa lei komunikasaun ida-ne'e, para ema hotu bele iha koñesimentu di'ak kona-ba média nian, para oinsá sira mós bele entende didi'ak média nia servisu. Di'ak, Prezidente, ita ko'alia uitoan, ohin buat tolu ida mak ita temi kona-ba karteira profisionál. Ne'e mós servisu ida ne'ebé Konsellu Imprensa halo oinsá atu bele atribui karteira profisionál hodi valoriza ka hodi identifika katak ida-ne'e jornalista profisionál ida. Pelumenus, karteira profisionál ne'ebé daudaun ne'e Konsellu Imprensa iha. Hanesan mós ohin ita temi ona katak iha ita-nia mandatu, terseira mandatu ne'e, ita sei dijitaliza, moderniza uitoan husi karteira profisionál. Pelumenus, bele esplika uitoan, daudaun ne'e, karteira profisionál ne'ebé ke iha, nia katak ita foin asume kargu ona prezidente kuaze besik fulan rua ona. Karik karteira profisionál iha nia kategoria kada jornalista ou karteira profisionál jerál. Sin, sin. Tanba ema ida foin horisehik horibainruak sai jornalista, la iha diferensa ema ida tempu Indonézia mai. Sin. Oinsá Konsellu Imprensa nia haree ba ida-ne'e? Sin, ha'u nota, ha'u bele haree, ha'u foin tama, mas ha'u bele ko'alia ne'e, karik sala. Karteira profisionál agora ita iha ne'e be jerál de'it. Jerál de'it. Tanba ne'e maka iha revizaun ka alterasaun lei komunikasaun foun ida agora ne'e, atu tau tuir karteira profisionál, tau tuir nivel. Tau tuir nivel, ha'u semana kotuk ami diskute uitoan, ami halo diskusaun uitoan kona-ba lei, kona-ba alterasaun ka revizaun lei komunikasaun sosiál ne'e, iha ne'ebá mós tau ona, katak iha ne'ebá, karik sei tau tuir jornalista ne'e, tau karteira profisionál, tau tuir nia nivel, nivel báziku ka nivel intermediáriu ka nivel avansadu ka nivel. So, ida-ne'e ita hanoin hela. Hanesan Indonézia ne'e, iha Indonézia nian karik ita sira tau ne'ebá madya, ikus liu mak ida utama ne'e, ida madya, e depois, pokoknya, ita sei iha jornalista sira, ita sei tau tuir nivel, tuir ninia ka, tau iha ninia kartaun profisionál. So, sei iha karteira profisionál ida ke la hanesan. Tuir nivel. Ida-ne'e tuir planu, tuir lei ne'ebé agora iha ne'e, katak sei halo ne'e, sei tau tuir planu, sei iha jornalista báziku, jornalista intermediáriu ka, profisionál ka, ou prinsipál ka, ida-ne'e ita seidauk hatene saida maka tau iha ne'ebá. Ne'e mak ha'u dehan wainhira kuandu lei ida-ne'e ita halo sosializasaun ba média sira, no mós ba asosiasaun jornalista sira, ita deside hamutuk, hakarak tau hanusá. Sin, hanesan ohin ita temi katak karteira profisionál ne'e tanba lei mós atribui liuhusi lei komunikasaun sosiál, lei númeru 5/2014, 19 de novembro, mós define klaru katak atu rekoñese jornalista liu, atribui mós karteira profisionál. Com certeza, se hanesan ohin prezidente dehan, sei hato'o mós hanoin balu oinsá atu, wainhira alterasaun ba lei númeru 5/2014 ne'e, pelumenus bele enkaixa mós saida mak ohin prezidente temi katak oinsá ita kategoriza jornalista. Karik lei ne'e daudaun iha hela prosesu diskusaun, oinsá atu lori ba Parlamentu halo alterasaun. Konsellu Imprensa, além de karteira profisionál, saida mak Konsellu Imprensa propoin para bele ajusta tuir servisu sira ne'ebé Konsellu Imprensa iha, liga mós ho estatutu Konsellu Imprensa ninian? Ha'u, ami iha lei ne'ebé semana kotuk ami halo diskusaun, iha ne'ebá buat barak tebes ke presiza ita atu ajusta. Sin. Maibé hanesan ohin ha'u dehan ona, Konsellu Imprensa mesak labele halo ne'e, SEKOMS mesak mós labele halo ida-ne'e. Orsida tanba nia konsekuénsia hanesan ne'e. Agora, iha ideia ida katak ami mak halo tiha, mak ami bá hasoru ho média sira, ho jornalista sira, mak ami foin halo sosializasaun. Jadi, seolah hanesan lei ne'e KI ho SEKOMS nian. Entaun, ba asuntu sira hanesan ohin ita-boot temi ne'e, ami prefere, ami rezerva para ita halo hamutuk de'it, ita halo hamutuk de'it, Konsellu Imprensa hamutuk ho SEKOMS, hamutuk ho organizasaun média sira, ho jornalista sira, ita hamutuk de'it hanoin ideia ida-ne'e hamutuk. Sá tanba ida-ne'e dala ruma, aban-bainrua se buat ruma ita duma la, lei ne'e ema halo, lei ne'e SEKOMS nian, lei ne'e KI nian, ita hakarak evita buat ne'e. Ya. Di'ak, liga fali ho atribuisaun karteira profisionál. Sin. Pelumenus pesoál ida atu hetan karteira profisionál ne'e, no mínimu, saida mak nia tenke prenxe para pelumenus nia bele hetan karteira profisionál ne'e? Oke lah. Tenke tuir ezame, saida? Kompeténsia? Ezame kompeténsia. Ezame kompeténsia la'ós tuir hanesan ne'e de'it. Prontu. Ha'u foin tan mais ha'u bele esplika uitoan karik koñesimentu uitoan kona-ba ne'e. Prontu, importante formasaun. Sin. Atu sai jornalista ida, ema ida tenke komprende duni servisu knaar jornalizmu. Entaun, atu komprende ne'e tenke liuhusi formasaun. Liuhusi formasaun, i depois kolókiu, tuir tiha kolókiu, depois tuir ezame, saida? Kompeténsia, foin bele atribui karteira profisionál. Mas ida-ne'e mós la fasil hanesan ne'e de'it, ne'e? Iha, por ezemplu, deskulpa, tenke estájiu lai. Estájiu. Estájiu mós la naran biru, eh? Por ezemplu, jornalista, ema ne'ebé hakarak sai jornalista, ema baibain, nia tenke estájiu fulan 18. I depois, ema ne'ebé lisensiadu la'ós iha área komunikasaun nian, nia tenke estájiu tinan ida. Ema ne'ebé hasai lisensiadu iha área komunikasaun nian, fulan 6. Agora hanesan SMA oan sira be hakarak sai jornalista ne'e, imi tenke, mau tidak mau, tenke fulan 18 maka foin estájiu fulan 18, ao mesmo tempo tuir nafatin formasaun, i depois hotu tiha, mak tuir kolókiu, kolókiu kala semana ida ka semana rua, i depois husi ne'e tiha maka ita-boot sira bele tuir ezame kompeténsia. Kompeténsia. Se liu, hetan, se la liu, se repete liu, fila fali. Sorte, ita Timor ne'e buat hotu halo grátis, ne'e? Iha nasaun balu, por ezemplu, se la sala Indonézia, go ne'ebé, atu tuir be ezame kompeténsia tenke selu 4 juta, 4 juta ou liu. Iha nasaun sira mós tenke selu. I ne'e mós, belum tentu liu. Belum tentu liu, selu tiha mós tuir ezame ko la pasa, entaun lakon hela. Mas iha Timor ita-nia alin sira sorte ne'e, tuir ezame kompeténsia ne'e grátis de'it. Oke, di'ak, signifika tuir ezame kompeténsia, pelumenus tenke rekursu ne'ebé prepara, fó ezame. Sé mak fó ezame kompeténsia ba jornalista sira? Hakarak sira-ne'e tuir ona formasaun espesífiku, liuliu koordena ho entidades relevantes, por ezemplu, hanesan Indonézia, LPDE, karik ita koopera ho sira para pelumenus matéria sira ne'ebé sira atu tuir ezame kompeténsia ne'e la'o halo oinsá? Oke, oke. Dala ida tan ha'u hakarak dehan, ha'u rekoñese ha'u foin tama. Maibé tuir ha'u-nia diskusaun ho kolega sira iha Konsellu Imprensa ne'ebá, katak ezame kompeténsia ne'e, ida-ne'e se la sala konsellu sira mak halo. Sin. Konsellu sira mak halo ba jornalista foun sira, bazeia ba kritéria barak. Nia tenke komprende tan kona-ba redasaun, jestaun redasaun, nia tenke komprende, nia tenke hatene kona-ba reportajen ne'ebé kona-ba gender nian, sin, reportajen ne'ebé labele afeta ema defisiente sira, sin, gender base, sira tenke hatene kona-ba, iha buat, ya, reportajen kona-ba klimátika nian. Pokoknya ha'u seidauk to'o iha ne'ebá, ha'u asuntu, maibé, sin, mais ou menus hanesan ne'e. Sin. Di'ak, prezidente, maske prezidente foin tama, com certeza iha ona informasaun balu kona-ba dadus sira ne'ebé daudaun ne'e rejista iha Konsellu Imprensa, liga ho atribuisaun karteira profisionál ne'ebé atribui ba jornalista sira. Tantu daudaun ne'e Konsellu Imprensa rejista jornalista hira mak hetan ona karteira profisionál ne'ebé Konsellu Imprensa atribui ne'e? Sin. Jornalista ativu, se la sala, 252, se la sala, 200 e, não, dadus, oh, ha'u mai ne'e, oke, dadus ne'e. Deskulpa. Liuliu sira ne'ebé hala'o knaar diária, sin, sin, ativu. Ne'e, ativu ne'e kuaze ke 252, tá? Depois, oke, balu ba apoiamentu polítiku, sin, antes ne'e hala'o knaar jornalista, depois agora de nia ba apoiu gabinete governu nian balu, nia tenke dezativa tiha, ou nia kartaun ne'e oinsá entrega Konsellu Imprensa ka lae. Ha'u bele hatete katak iha tinan kotuk mai ne'e, iha, sin, ikus ne'e, iha sira rejistu jornalista iha 330. Sin. Husi 330 ne'e ne'e, 128 liu ona ezame, sin, no hetan ona karteira profisionál. Sin. Maibé, ita sura husi 2017 mai to'o agora ne'e, se ha'u la sala, ita iha jornalista hamutuk 427. 427. Husi 400 ne'e, ativu ne'e maka 250 e tal, 252 e tal, se ha'u la sala. Entaun, ita hamenus de'it, husi 400 ne'e ne'e, menus ida ohin 200 e tal ne'e, katak ema na'in, se la sala, tuir dadus, sin, ha'u hatene, 200 resin maka sira tenke entrega fali ona sira-nia karteira profisionál, tanba sira la servisu hanesan jornalista. Sin. Ne'e? Sira-nia kartaun pendente tiha. Maibé, aban-bainrua se sira hakarak fila fali mai hanesan jornalista, sira bele mai fali, tenke halo fali karteira mai ka iha, hasoru ka iha, atu katak sira la servisu ona iha fatin seluk, sira hakarak konsentra fali, fila fali mai hanesan jornalista, entaun iha konsiderasaun ida bele fó fila fali sira-nia kartaun ba. Mas, em princípio, ha'u hakarak dehan dala ida tan katak totál jornalista desde 2017 to'o agora ne'e 400 e tal. 420, 20 e tal, maibé tuir dadus ne'ebé ha'u iha ne'e, maka agora ativu ne'e 252, 55 ida hanesan ne'e. Aumenta tan foin daudauk na'in 10 resin foin daudauk simu karteira profisionál Ainaro. Ainaro. So, kuaze 270, 60 e tal jornalista ativu agora. Iha Timor ne'e mak iha ona karteira profisionál. Prezidente, hanesan ohin prezidente temi katak kuaze jornalista 200 e tal la sala, sin, ohin temi katak sira la ativa ona hala'o profisaun nu'udar, sin, sin, atividade jornalizmu ninian. Sin. Sira-nia kartaun daudaun ne'e entrega ba Konsellu Imprensa. Sin. Hanesan ohin prezidente temi loron ruma sira sei fila fali ba atividade jornalista, bele halo deklarasaun. Pelumenus, iha lei komunikasaun sosiál mós, karik ita mós foka ida-ne'e, por ezemplu, jornalista ida tama tiha ona iha vida polítika. Ezemplu, ne'e, iha partidu A ou partidu B. Sin, sin. Maibé aban-bainrua, nia bá foti fali nia karteira profisionál. Oinsá Konsellu Imprensa haree ba ida-ne'e, karik iha kritéria ruma ne'ebé, por ezemplu, hanesan juís, karik tinan rua pauza tiha lai, depois de tinan rua ne'e, nia bele ativa fali hanesan juíza ida, tama tiha polítika. Oinsá iha parte jornalista ninian, nia tama tiha vida polítika. Depois hotu tiha. Nia bá dehan, fó ha'u-nia karteira profisionál, ha'u hakarak hala'o fali profisaun hanesan jornalista. Pelumenus Konsellu Imprensa nian haree ba ida-ne'e oinsá? Oke, deskulpa, ha'u seidauk nota artigu ruma iha ne'ebá. Seidauk, maibé karik Konsellu Imprensa iha hanoin ruma. Iha hanoin ruma. Em prinsípiu, hanesan ne'e, ema hotu bele sai jornalista, ne'e? Durante nia kumpre, nia iha kapasidade, nia iha profisionalizmu, apalagi sira ne'ebé pernah sai jornalista, se sira hakarak mai kumpre fali sira-nia knaar nu'udar jornalista, ita Konsellu Imprensa bele konsidera took, ne'e mak ohin ha'u dehan, sira tenke bá hasoru Konsellu Imprensa, halo karta ruma ka deklarasaun, bá to'o iha ne'ebá maka Konsellu Imprensa, ou konselleiru sira ho ami-nia diresaun sira ne'ebá, haree took, ema ne'e iha duni elejibilidade para atu hetan fali ninia profisaun hanesan jornalista ka lae, atu hetan fali ninia kartaun ka lae. Klaru ke, oke lah, jornalista barak, hanesan ne'e kuandu sente iha ona, sente profisionál ona, sente iha kapasidade uitoan, entaun nia haree fatin balu di'ak liu, tanba saláriu di'ak liu, ou tanba nia afilia ba partidu ruma, entaun partidu ne'e presiza ninia skill hanesan jornalista, entaun dada tiha nia ba ne'ebá. Entaun, tanba nia, tanba afilia ona ba partidu, yang jelas nia la independente ona. Se nia sai, kontinua sai jornalista, entaun ninia publikasaun sira sei halis liu ba partidu ou sei halis liu ba grupu ruma. Se nia sai asesór, ka ou nia sai membru governu, ka nia sai deputadu, ou seja, ne'e ita konsidera inkompativel. Nia labele kontinua hanesan jornalista. Maibé, kuandu wainhira nia husik ona ninia inkompatibilidade ne'e, nia bele fila fali bá, ho pertimbangan, ho konsiderasaun tomak husi Konsellu Imprensa nian, karik sei iha lei ruma mak sei regula ida-ne'e, depois mak ita haree took. Mas karik ita-nia mandatu iha mós hanoin ona oinsá atu bele. Em prinsípiu, ba ha'u hanesan ne'e, se nia uluk jornalista ona, mai de'it. Konsellu Imprensa bele simu. Agora, mak ne'e ba oin, mak ne'e, ita haree took, apa, revizaun lei ida-ne'e ne'e, fó dalan ka lae, se fó mós dalan oinsá, ne'e mak ohin ha'u dehan, ita hotu tuur hamutuk, mak ita deside. Ya. Ita fila fali ba iha meius komunikasaun sosiál, no órgaun komunikasaun sosiál sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Karik daudaun ne'e, pelumenus, Konsellu Imprensa rejista órgaun komunikasaun ne'ebé hala'o atividade jornalizmu nian iha Timor-Leste, pelumenus hira? Tuir dadus ikus ne'ebé iha relatóriu ida ha'u simu husi Konsellu Imprensa sesante ne'e, ohin ha'u sempat lee iha sira-nia relatóriu ne'e, órgaun komunikasaun ne'e iha kala 40 hanesan ne'e. Ne'e órgaun komunikasaun. Sin. Ho meius komunikasaun kala iha 52 ka 53 ne'e. Sin. Ne'e la'ós iha Dili de'it, maibé iha mós munisípiu sira hotu, tantu rádiu, online sira ne'e. So, ha'u ohin ha'u lee, atu mai ha'u lee ne'e, iha relatóriu ikus ne'e, órgaun komunikasaun sira 40, no meius komunikasaun sira kala 50 resin, hanesan ne'e. 55 hanesan ne'e. Sin, ohin iha inísiu ita mós ko'alia kona-ba sustentabilidade média. Sin. Tanba dala barak la iha jestaun ne'ebé di'ak, dala ruma média ida, horisehik mosu tiha, la kleur lakon tiha, la kleur mosu fali ho naran ida, la kleur lakon tiha. Karik, hanesan ohin iha inísiu ita temi katak ne'e tanba seidauk iha formasaun ida ne'ebé ke di'ak, seidauk iha jestaun ida ke di'ak. Karik Konsellu Imprensa, antes atu ita foin simu eleitu nu'udar prezidente. Karik ita iha hanoin ruma, antes média ida rejistu, pelumenus saida mak ita kritéria sira ne'ebé fó ba sira, nune'e sira bele, apoiu sira ne'ebé fó ba sira, nune'e sira bele garante sira-nia ezisténsia ba sustentável média ne'e rasik. Oke. Média ida antes nia atu moris, nia hatama, ita, nia hatama rekerimentu lubuk ida. Ida ami iha staff, ami iha redasaun, ami iha osan, ami iha komputadór, entaun ita fiar de'it. Ya, ita la hatene katak média ne'e sei moris ka lae, média ohin moris, aban-bainrua. Entaun, tuir ha'u-nia hanoin, prontu, Konsellu Imprensa simu de'it. Tanba ema hakarak partisipa atu disemina informasaun, entaun, se karik sira iha jornalista ne'ebé mak tuir ona formasaun, hetan ona karteira profisionál, tuir ona koléjiu, entaun, ita fiar de'it, ita hakarak média ne'e moris. Entaun, moris tiha mak sira foin mosu mai dehan, "Ih, pá, ami araska loos, ami osan la iha." Ami sira, oke lah, Konsellu Imprensa esforsu barak. Durante ne'e ha'u haree, oinsá para atu halo kooperasaun, ho kolaborasaun ho parseiru sira, liuliu parseiru estratéjiku hanesan ita-nia governu sira, para atu fera to'o kakutak uitoan oinsá para média ne'e bele hetan iklan, para bele moris, bele hetan publisidade ruma, para bele moris. Ou média rasik nia halo ninia polítika, oinsá para bele halo hetan osan husi ninia publikasaun sira. Tanba ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan ona, ha'u-nia prioridade mak ne'e. Oinsá atu kolabora ho ita-nia parseiru sira, atu hamutuk fó formasaun ida para bele hetan modelu bisnis ida ne'ebé sustentável ba média sira. Artinya, sira mai, ita-nia parseiru sira-ne'e ho peritus mai, hanorin média sira, oh, imi atu moris ne'e, imi tenke halo ne'e, halo ne'e. Ita iha ona kooperasaun ida ho ABCID. Sin. Sira mós iha hanoin atu fornese plataforma ida para atu tulun média sira, para oinsá sira bele hetan osan uitoan husi sira-nia notísia ne'e. Sin. Maibé ida-ne'e foin inísiu de'it. Sin. Ami foin ko'alia de'it, ami mós la komprende tan saida mak ne'e, sira bolu agregator média, media agregator, mas ida-ne'e sira esplika liu de'it. Além de ne'e, iha fulan kotuk ka, fulan ida rua kotuk mós, sira halo formasaun loron badak ida, Sin. atu fó hanesan koñesimentu ba média sira, oinsá para bele sustentável, oinsá para bele moris, oinsá para bele halo komunikasaun ho servisu hamutuk ho audiénsia sira para Sin. ita bele hetan osan. Maibé ida-ne'e formasaun loron ida ka loron rua de'it, ne'e la to'o. Maibé sei iha tan formasaun ida tuirmai, hanesan ha'u temi ona, hori semana loron hira liubá, ami enkontru nafatin ho ABC, ha'u nafatin sita nafatin ba sira, oinsá kontinuasaun husi be sira-nia ideia ida be atu mai fó formasaun ba média sira, kona-ba média agregator, sira temi média agregator. Terus terang, ita mós seidauk komprende. Buat ne'ebé mak ha'u komprende katak tau hotu notísia fatin ida, i depois kuandu ema asesu, ita bele hetan osan, gaun osan, mas ida-ne'e deskulpa, ha'u, ne'e, ha'u, buat ne'ebé tuir ha'u komprende mak hanesan ne'e. Entaun, ita hein hela, karik formasaun ne'e sei realiza duni, ami sei bolu média na'in sira mai, bolu Sin. órgaun komunikasaun sira mai, para atu hasoru direta de'it ho ona ho be ami-nia parseiru ne'e. Parseiru. Para sira maka rasik urus malu ba, Sin. hakarak halo nusá, yang jelas hanesan ha'u dehan ona, ida-ne'e prioridade ida mós ba Konsellu Imprensa, Imprensa. oinsá para atu tulun média sira bele la'ós moris de'it, tenke buras. Ya. Di'ak, Prezidente, hanesan ohin ita temi órgaun komunikasaun sosiál kuaze 40 e tal, depois meius komunikasaun 50 e tal. Ita hatene katak Konsellu Imprensa la hatene iha mandatu ida anteriór nian, mós ko'alia ona kona-ba oinsá ezisténsia média sira bele ofisializa sira-nia legalidade. Por ezemplu, lisensa de frekuénsia rádiu sira eziste, maibé sira la iha lisensa, sira-nia publikasaun ne'e dala ruma, la, ita bele dehan la balance, sin, la, sin. Oinsá, antes ne'e mós Konsellu Imprensa, Oke, mandatu ida anteriór, ko'alia mós ho Autoridade Nasionál Komunikasaun, oinsá atu kontrola ba ida-ne'e. Karik iha ita-nia mandatu ida-ne'e, ita mós foka ba ida-ne'e? Sin, sin. Hanesan ha'u dehan ona ne'e, ami kontinua de'it saida mak iha ona sira halo ona, buat ne'ebé importante kontinua. Ko'alia kona-ba ida-ne'e, ha'u hanoin Konsellu Imprensa ida be anteriór ne'e, sira iha ona MOU, akordu, Sin. kerjasama ida ho ANC duni, para atu haree ba buat ne'e. Maibé sei mosu dezafiu nafatin. Sei mosu dezafiu nafatin, tanba seidauk iha lei. Seidauk iha lei. Parese ba oin ne'e ne'e, iha alterasaun lei ida, Sin. Komunikasaun lei sosiál. Komunikasaun agora ne'e, Konsellu Imprensa hanoin uitoan oinsá para atu follow up fali ida-ne'e ho ANC. ANC sira para atu ko'alia kona-ba buat ne'e. Tanba dezafiu boot ne'ebé maka Konsellu Imprensa hasoru mak lei. Por ezemplu, atu be plataforma dijitál sira. Sin. Facebook, buat ne'e mós Konsellu Imprensa labele kontrola tanba saida, lei la iha. Apalagi mai tan ohin ida AI ida agora, AI ida agora ne'e, parese ita fatuk moris liután. Oinsá atu kontrola tanba ne'e, mak ha'u hanoin hanesan ha'u dehan buat hotu depende ba lei. Agora ita haree took alterasaun lei komunikasaun sosiál ida agora foin atu halo ne'e, saida mak atu tau iha ne'ebá, i depois saida mak ita atu aproxima no follow up, ho follow up ho ANC, ho iha, Lisensa frekuénsia rádiu sira-ne'e. Ne'e. Ha'u hanoin tuir ha'u rona lei ne'e iha ona. Sin. Lei ne'e iha ona, mas lei ne'e sei toba dukur hela. Sei presiza ita bá fanu nia para nia atu hadeer. Ne'e tuir buat ne'ebé ha'u hatene. Oke. Sin, Prezidente, ita hakat ba asuntu seluk. Maske ita foin hahú inísiu mandatu, sin, maibé ita foin lalais iha konferénsia ida mós eziste hodi estabelese aliansa verifika faktu. Sin, sin. Prezidente, bele esplika uitoan objetivu prinsipál husi estabelese aliansa verifika faktu ne'e atu halo saida? Oke, ida-ne'e inisiativa ida mós Konsellu Imprensa nian para hamutuk ho pesoál média nian, no mós ema indivíduu balu, no mós ema husi instituisaun balu hamutuk para atu forma aliansa ida. Forma i formaliza aliansa ida para oinsá hamutuk ita kombate buat ida be misinformation, dezinformasaun ne'e. Tanba ita haree ho plataforma dijitál ida agora ne'e ne'e, dezinformasaun, misinformasaun, fake news ne'e espalla lalais tebes. Entaun, ida-ne'e bele fó risku ba ita-nia demokrasia iha ita-nia laran. Entaun, média iha responsabilidade para atu kombate ne'e. Konsellu Imprensa mós iha komitmen, iha kompromisu para oinsá atu kombate ida-ne'e, para ita bele fornese informasaun ne'ebé loos no loos ba públiku. Agora, foin, saida mak akontese foin daudaun ne'e, sira bolu konferénsia nasionál. Konferénsia nasionál ba formalizasaun hodi hatete nu'udar fact checker ne'e. Fact checker. Verifikadór faktus. Verifikadór faktus. Sira halo ona aliansa ida. Agora ba oin ne'e aliansa atu halo servisu saida ita hein took. Sira iha estatutu ona, sé mak prezidente, sira iha ona be sira-nia estrutura. Hanesan ohin ita hotu, hanesan ohin ha'u dehan, hanesan ohin ita-boot mós dehan katak misaun, objetivu prinsipál maka ne'e atu kombate informasaun falsu sira. Informasaun falsu sira, ita lakohi atu espalla ba públiku. Ita lakohi informasaun espalla liu tiha semana ida, semana rua mak ita foin counter. Ha'u tuir ha'u-nia hanoin, antes informasaun ne'e espalla, ita counter katak, oh, informasaun la loos. Informasaun loos, informasaun. Entaun, ha'u hanoin servisu ka knaar be verifikadór faktus ne'e, mak ida-ne'e, atu kombate dezinformasaun. Karik liután ita-boot sira bele konvida, Sin, sin. Estrutura ne'e mai. Ita mós mensiona katak instituisaun média tenke sai guardiaun ba lia-loos. Karik ida-ne'e mós refleta ba ida ne'ebé ohin ita temi ne'e. Oke, oke. Oke lah. Ha'u fila fali. Kódigu étiku ne'e hanesan nia baze. Tanba hanesan ita hotu hatene katak jornalista tenke hato'o buat ne'ebé loos, buat ne'ebé kredivel. Entaun, sai guardiaun ne'e katak, oke lah, ita tenke kumpre ita-nia kódigu étiku ne'ebé iha para ita bele proteje públiku husi informasaun falsu sira. Liuhusi ita-nia publikasaun ne'ebé kredivel no bazeia ba faktus. Sin, sin. Iha konferénsia ita mós hatete katak labele husik jornalista iha kotuk, no jornalista labele delek ba teknolojia. Ne'e atu signifika saida? Karik ho sira-ne'e bele, dala ruma jornalista ne'ebé kuandu delek ba teknolojia, la adapta an, karik ne'e bele konsumu fake news, no bele publika fali kontinua ne'e, karik ida-ne'e mak ita prefere atu jornalista labele. Oke, bainhira ha'u dehan labele delek ba teknolojia, artinya ita tenke adapta ho teknolojia. Dala ruma ita bá iha vizita iha ami-nia rai ne'ebá ne'e, ruma ha'u mós merasa ketinggalan loos. Sira, ih, pá, sira bele prosesa sasán sira lalais tanba teknolojia hanesan ne'e. Agora, intensaun ha'u-nia atu labele delek teknolojia ne'e, ita labele uza teknolojia hanesan ne'e. Por ezemplu, AI agora. Iha nasaun barak mós ema komesa aplika ona, komesa uza AI, integra AI iha atividade jornalizmu nian. Maibé ema la'o ho lei. Ema la'o ho lei. Katak bele uza AI, uza AI, labele uza AI, labele uza AI. Agora ha'u ta'uk mak ne'e, ita-nia ne'e, komu ita delek, ita AI ne'e kapás loos, prontu. Ita toba tiha, tau ain tiha hanesan ne'e, hakerek judul de'it, nia mesak. Halo notísia hotu-hotu. Ida-ne'e mak ita ta'uk. Entaun, ida-ne'e presiza lei. Ida-ne'e presiza lei. Tanba ne'e mak ha'u dehan bele adapta teknolojia, maibé labele delek. Tanba di'ak ona be ita kenakan, ita uza, ikus mai ita fó informasaun falsu mak barak, ita fó informasaun ne'ebé la iha baze, la iha faktus mak barak, tanba saida, mákina mak halo hotu, ita tenke hakerek judul. Tanba ne'e mak, semana oin, ha'u sei bá Jakarta, ha'u sei partisipa konferénsia ida kona-ba ida-ne'e, liuliu kona-ba oinsá atu regulariza AI ne'e, para ita labele uza arbiru. Ita sei tomak hela, ita seidauk iha, hanesan ha'u dehan, atu kontrola de'it Facebook mós araska loos. Konsellu Imprensa la iha kapasidade atu kontrola Facebook, karena primeiru tanba lei, lei mak la fó dalan. Agora, konferénsia iha Jakarta ida ami atu bá tuir ne'e, ha'u hanoin ita bele partisipa iha ne'ebá, hodi estuda buat balu ne'ebá, ita fahe ita-nia esperiénsia ba sira, i depois sira mós bele fó fali mai ita, oinsá para atu ita integra teknolojia sira-ne'e liuliu AI, maibé tuir regra, la'ós tuir ema ida-idak nia hakarak. Prezidente, ohin ita temi ona ho ezisténsia artifisiál intelijénsia, dala ruma sai dezafiu boot ida mai servisu jornalista ninian, so ohin prezidente dehan, dala ruma ita kuandu la verifika faktus, i maneira ema sira ne'ebé intelijente demais, sira bele halo tiha servisu ida jornalista nian, dala ruma bele mós iha informasaun ne'ebé la loos, dezinformasaun. Karik iha hanoin ruma, iha mandatu ida-ne'e, iha hanoin ruma. Presiza ka lae iha ferramenta ruma para ita bele halo tais entre ida ne'ebé loos no la loos. Tanba husi ema baibain ne'ebé haree, dala ruma nia haree katak buat ne'e loos. Maibé tenke iha ferramenta ruma para identifika loos ka la loos. Karik oinsá Konsellu Imprensa ne'e haree ba? Oke la, ko'alia kona-ba ferramenta, ita bele iha. Ita bele iha ferramenta para atu tais informasaun sira-ne'e. Mas ne'e, ferramenta sira-ne'e komu balu grátis, be nia kapasidade, ninia kemampuan atu be deteta, ne'e la bele liu. Entaun, ami hanoin hela atu servisu hamutuk ho parseiru, ami-nia parseiru balu, internasionál balu, para sira bele fornese ferramenta ida ne'ebé canggih liu. Com certeza ita osan ne'e atu sosa. Maibé se, graças a Deus, se sira bele fornese ida-ne'e, tanba ne'e mak ha'u hanoin, ha'u hakarak reforsa liután be aliansa verifikadór faktus ne'e. Foin daudauk ha'u iha ona enkontru ida ho ita-nia stakeholder, ita-nia parseiru internasionál boot ida, sira toma nota ona, ha'u dehan ba sira atu strengthening, atu haforsa liután ami-nia fact checker ida agora ne'e, ami presiza tools, ferramenta ida ne'ebé elevadu liután. Maibé, kuandu ida di'ak liu ne'e, labele grátis. Tenke sosa. Atu sosa dala ruma kahur la halimar ba. Entaun, sira toma nota hela. Buat hotu-hotu, kona-ba teknolojia, ita tau neon, ita tau fiar ba ita parseiru sira, porque sira iha osan, sira iha koñesimentu. Depois mak ita haree took ba, karik sira bele kolabora ho ita. Ya, se lakohi kolabora mós ita buka fali took husi parte governu nian karik bele ajuda. Karik husi Konsellu Imprensa nia presiza duni mós jornalista sira tenke aprende ferramenta sira hodi bele filtra informasaun sira ne'ebé liga ho ida ohin verifikasaun faktus. Tanba dala ruma faktus balu ne'ebé ita kuandu la liu husi verifika, ita hanoin katak ida-ne'e loos. Karik presiza tebes mós. Esensiál tebes. Tanba ne'e maka presiza formasaun. Kuandu ferramenta sira-ne'e mai duni, ema oferese duni mai ita, entaun ami sei halo fali planu ida para oinsá atu halo fali formasaun, atu integra fali jornalista sira ou editór sira iha programa ida para ita tenke sériu ba ida-ne'e, ita tenke sériu ba ida-ne'e, tanba mundu tomak agora esforsu hela atu kombate ida-ne'e. Ne'e mak ha'u dehan, orsida ami bá tiha Jakarta, tuir tiha konferénsia ne'e, mak ami fila fali mai, ita ko'alia fali took saida maka ita bele aplika iha ne'e, ho buat ne'ebé mak ami hetan iha ne'ebá. Prezidente, ita hatene ohin, ita ko'alia maibé lei mak sai hanesan barreira. Barreira ida, no presiza tebes atu iha lei para, pelumenus, bele akompaña ka gia ita-nia servisu sira liga ho kontestu mundu ida agora. Pelumenus, hanesan daudaun ne'e iha Konsellu Imprensa, ita iha konselleiru lima. Órgaun komunikasaun sosiál aumenta, meius komunikasaun sosiál aumenta, jornalista aumenta. Iha ita-nia mandatu ida-ne'e, karik ita iha propoin balu para pelumenus bele aumenta tan konselleiru sira, para bele hala'o kontrolu di'ak liután ba servisu jornalista sira, órgaun komunikasaun sosiál sira, meius komunikasaun sosiál sira iha Timor-Leste ne'e. Ha'u dala ruma ha'u husu, ema balu mós husu ne'e, maibé ha'u dehan agora ita iha média 30 ona, ka órgaun komunikasaun 30 ona, meius komunikasaun 50 ona, agora imi hakarak hira tan mak atu mosu. Ha'u hanoin iha Dili laran de'it kala la to'o 50, ita ohin ita sura 50 ne'e tanba parese ita sura ho munisípiu sira ho, entaun, aliña ho Estadu ka governu nia be programa, polítika desentralizasaun ne'e. Ha'u hanoin, hanesan ne'e tuir ha'u-nia hanoin, se desentralizasaun la'o duni, com certeza, ema bele fila fali ba ona ida-idak nia distritu, ema konsentra iha ne'ebá, entaun iha ne'ebá atividade mós barak liután, com certeza presiza informasaun mós barak liután, com certeza presiza regulamentu, presiza reguladór sira barak liután. Entaun, parese, prontu, iha Dili de'it ha'u hanoin Konsellu Imprensa na'in-lima, membru Konsellu Imprensa lima mós la to'o ona atu enfrenta servisu sira-ne'e. Mas hanesan ohin ha'u dehan karik planu be polítika desentralizasaun la'o duni, ita tuir ha'u-nia hanoin, ita presiza estende liután prezensa i vizibilidade Konsellu Imprensa ne'e iha munisípiu sira. Tanba sira iha podér lokál iha ona, karik presiza, ne'e mós ami rua, ami sei diskute hotu, ha'u karik presiza duni iha, ita hanoin hanesan ne'e, komu desentralizasaun la'o ona, ita hanoin took atu estende tan vizibilidade be Konsellu Imprensa ne'e iha munisípiu sira. Ho knaar no kompeténsia ne'ebé hanesan. Ya. Ya, ikus liu, ita hatene katak Konsellu Imprensa nia servisu mak oinsá hala'o kontrolu ba jornalista sira, ba meius komunikasaun sosiál sira, tantu ba órgaun komunikasaun sosiál. Karik iha momentu ida-ne'e, ho inísiu mandatu ne'ebé ita iha, mensajen saida mak ita hato'o ba parte sira-ne'e, nune'e bele kumpre enkuadramentus legais ne'ebé eziste, nune'e bele hala'o atividade sira ho di'ak, ho loos no kontribui ba dezenvolvimentu komunikasaun sosiál iha Timor-Leste. Sin, ha'u buat ne'ebé ha'u hakarak hato'o ba alin sira, kontinua aprende. Kontinua aprende, kontinua pratika atu sai jornalista ne'ebé di'ak liután. Atu sai jornalista ne'ebé profisionál liután. Aproveita oportunidade, momentu hotu-hotu ne'ebé mak iha, fornese husi Estadu, ne'ebé Estadu fornese, ka Konsellu Imprensa fornese, aproveita oportunidade sira-ne'e para atu forma ita-nia an, atu aprende, atu pratika barak liután para ita bele sai profisionál liután. Tanba servisu nu'udar jornalista, hanesan média ne'e ita tenke profisionál duni. Tanba sá mak tenke profisionál? Média nu'udar pilár ida husi demokrasia ne'e. Ita iha prezidente, parlamentu, iha tribunál, ne'e. Ida keempat ka kelima, ke la haat karik. Ida kuartu ne'e média ne'e. So, demokrasia iha nasaun ne'e atu la'o di'ak mós depende mós ba média. Tanba ne'e mak profisionalizmu ne'e importante ba ema hotu atu sai profisionál para ita bele kontribui ba dezenvolvimentu ita-nia rain ne'e, liuliu ba demokrasia. Importante mak ne'e kumprimentu ba ita-nia kódigu étiku sira, lei ne'ebé mak iha, para ita labele hetan ameasa, labele hetan intervensaun, labele hetan perturbasaun ruma. Tanba dala ruma jornalista sira hetan ameasa, hetan intervensaun, tanba ita rasik mak falla atu tane aas, ita rasik mak falla atu kumpre ita-nia devér iha kódigu étiku nian. Entaun, dala ruma, ameasa ka impedimentu ka intervensaun ne'ebé mosu ne'e, ne'e tanba reasaun husi ita-nia fallansu ne'ebé mak iha, ita falla atu kumpre kódigu étiku ne'ebé mak iha ona. Tanba ne'e dala ida tan ha'u sujere ba alin sira, ha'u hakarak hanoin ida ba alin sira, kontinua aprende, aprende liután atu sai jornalismu ida ne'ebé mak profisionál liután. Ha'u-nia mensajen mak ne'e. Ya, dala ida tan obrigadu ba prezidente, bele fó ona biban mai partilla liuliu, maske foin inisia mandatu, maibé bele partilla ona servisu sira Konsellu Imprensa nian, no planu, no programa sira oinsá ba futuru Konsellu Imprensa halo hodi bele kontrola di'ak liután ba jornalista, tantu meius komunikasaun, órgaun komunikasaun sira iha Timor-Leste. Dala ida tan obrigadu wa'in. Obrigadu marka ba oportunidade ne'e, ida-ne'e hanesan latihan ida ba ha'u para primeira vez ha'u ko'alia hanesan prezidente Konsellu Imprensa média. Obrigadu barak ba ita-boot sira konvite. Di'ak, obrigadu. Ba maluk haree-na'in sira iha territóriu Timor-Leste, nune'e mós diáspora, ida-ne'e mak entrevista eskluzivu ho Prezidente Konsellu Imprensa, ne'ebé partilla oinsá funsionamentu hodi promove liberdade espresaun no imprensa iha Timor-Leste. Husi estúdiu, ha'u Anito Soares, ho ekipa ne'ebé servisu, la haluha hato'o obrigadu wa'in.